Sutan chui yeni vu die vieti, ok? Hodio nocte mi vos presenti al vi io novan, sed anto ol mi presentos gin, mi simple vos diri che pro miei subtenantoi ce Patreon, mi povis mendi verdan tabulon. Kiel bone, ciu ne, sed mi devos attendi unu al du semainoi anto ol gi alvenos, sed poste mi povos anstataui ci tiun grisan muron malantau mi per io pli bella, peisaggia, alloga, eble mojosa, mi ne scias. Mi electos ion, kai mi metos gin tie, eble zombioi, ne gravas. Sed, pure ci tiu videoblogo, le temo estas langorompiloi, kai ci nocte mi provos quelcain langorompiloin, kai ancao, mi volas che vi provu ilin con mi. Do vi devas pausigi la filmeton, kai provu ilin, kai se vi successe provos ciun langorompiloin, vi estas suffice bona esperantisto per esti mia amico. Do, vi devas provi ciun, al vi ne povas esti mia amico. Kai, ancao poste mi volas che se vi vidas aliaen langorompiloin, kiui ne estas in citiu filmeto, scribu ilin en la commentaio sube. Nu, ancao mi devas diri che citiui langorompiloi venis de unu reteo, kai tiu reteo estas laabello.com. Mi metos ligilon al reteo en mia prescribo, kiel kutime, kai nun ni komencos. Do, la unua. Alla apparatamento parete apparatenas apparata por apparato. Oh, bone! Mi estas la plej bona en la tuta mondo. Bone, do tio estas la nua, ni devas fari kelkajn aliajn. Ĝu ke la heroo opinias ke oni spontanee balaas. Jes, mi pensas ke mi sukcese faris tion. Ŝi ŝerce serĉas sorĉan ŝancon. Tio estas iom pli malfacila. Ĉe la libro ŝrankoj transportu travivi la kulturscion. Ivo dia, neniu povas venki lin. Scivolema sciuro scias ke li scientilas por la scienco. Tio estes ege malfacila. Fek, mi povas fari la langorombilon, sed mi ne povas prononci normalajn vortojn. Kio? Unu momenton. Iu ĵus kontaktis min. Frivolaj friponoj fervore pririgadas per fortajn fervojojn. Mi pensas ke mi plejparte ĝuste elprononcis tion, sed mi ne certas. Kiu kuiras keksojn kuireje? Tio ne estas tiom malfacila. Transkribo de dekstra ekscio kun ekscio. Transkribo de dekstra ekscio kun ekscio. Fek, tiu duobla so estas ege malfacila. Tri tre drinkemaj fratoj forte trafis truon del trotuaro. Ivo dia, vi povas fari ĝin. Petro, vi la permeson de la patro ne preprenu por partopreni entreprenon. Mi volas unu foje plu provi ĝin. Petro, vi la permeson de la patro ne preprenu por partopreni entreprenon. Ĉu ŝi scias, se ĉi scene... fek! Mi tute fuŝis tion! Ĉu ŝi scias, se ĉi scene... Scene! Bone, mi provos du nove. Ĉu ŝi scias, se ĉi... fek! Ĉu ŝi scias, se... Bone, mi provos du nove. Ĉu ŝi scias, se ĉi scene... La sklavo ŝtelos la sep... Fek, mi ne ŝatas la sonon. Ĉu ŝi scias, se ĉi scene... mi tute forgesis tion, kion mi volas diri. Ĉu ŝi scias, se ĉi scene la sklavo ŝtelos la sep... Kial mi ne povas elprononci tiun vorton? Fek al tiu langorompilo! Serpo servu sin por cerbo el cerbo de serba cervo. Serpo servu sin por cerbo el cervo... Serpo servu sin por cerbo el cerbo de serba cervo. Tio suficias. Ci shue starante sur shoseo, sen celigas shosoin.
mi venkis tiun langoron pirlon. Ĉu Saŝa serĉas saĝan ŝercon? Jes, ŝercon saĝan Saŝa serĉas. Ĉu Saŝa serĉas saĝan ŝercon? Jes, ŝercon saĝan Saŝa serĉas. Ĉu Saŝa serĉas saĝan ŝercon? Jes, ŝercon saĝan Saŝa serĉas. Fek al vi, Saŝa! Kiel vi serĉas stultan ŝercon? Vi estas Saŝa! Ĉu Saŝa serĉas Ĉu Saŝa... Saŝa? Kiel la fek estas Saŝa? Ĉu Saŝa serĉas saĝan ŝercon? Jes, ŝercon saĝan Saŝa serĉas! Fek al tio. Tio sufiĉas. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi havas viajn proprajn langorompilojn, enmetu ilin en la komentejon sube kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo kaj ne forgesu ke vi devas diskonigi ĉi tiun filmeton kiel kutime kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo kaj se vi ne estos tie mi trovos vin kun Saŝa kaj ni rompos vian langilon. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tiuj estas Robert Port, Alexander Tofes and Coltan, Tommy Lindsley, Slavish Glaye, Robert Nielsen Lupe, Sarah S.C., Jason Knuckles, kai Shane Powell, kai Ludisto. Mi diris kai du foje tiam, sed ne gravas. Kai se vi volas donati al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.